salut à Versailles. Celui dont l'âme est triste et qui porte à l'automne son cœur brûlant encore des cendres de l'été, et le prince sans sceptre et le roi sans couronne, de votre solitude et de votre beauté. Car ce qu'il cherche en vous, au jardin de silence, sous votre ombrage grave ou le bruit de ses pas, poursuit en vain l'écho qui toujours le devance. Ce qu'il cherche en votre ombre, au jardin, ce n'est pas le murmure secret de la rumeur illustre, dont le siècle a rempli vos bosquets toujours beaux, ni quelque vaine gloire accoudée au balustre, ni quelque jeune grâce au bord des fraîches eaux. Il ne demande pas qui passe ou qui revienne, le héros immortel ou le vivant fameux, dont la vie orgueilleuse, éclatante et hautaine, fut l'astre et le soleil de ces augustes lieux. Ce qu'il veut, c'est le calme et c'est la solitude, la perspective avec l'allée et l'escalier, et le rond-point, et le parterre, et l'attitude de l'île pyramidale auprès du buis taillé. La grandeur taciturne et la paix monotone de ce mélancolique et suprême séjour, et ce parfum du soir et cette odeur d'automne qui s'exhale de l'ombre avec la fin du jour. Ô toi que l'aube effraie, ô toi qui crains l'aurore, et que ne tente plus la route et le chemin, quitte la ville vaine, arrogante et sonore, qui parle avec des voix de soleil ou d'airain. C'est là que l'homme fait sa boue et sa poussière, pour élever son mur autour de l'horizon. Et toi, dont le désir n'apporte plus sa pierre, au travail en commun qui bâtit la maison, laisse ceux dont le bloc charge, sans qu'elle plie, l'épaule et dont les bras sont propres au fardeau, se construire sans toi les demeures de vie, et va vivre ton songe en la cité des eaux. L'onde ne chante plus en tes mille fontaines. Ô Versailles, cité des eaux, jardin des rois, ta couronne ne porte plus, ô souveraine, tes clairlises de cristal qui l'ornaient autrefois. La nymphe qui parlait par ta bouche s'est tue, et le temps ternit sous le souffle des jours. Les fluides miroirs où tu t'es jadis vue, royale et souriante en tes jeunes atours. Tes bassins endormis à l'ombre des grands arbres verdissent en silence au milieu de l'oubli, et leur teint qui s'encadre aux bordures de marbre ne reconnaîtrait plus ta face d'aujourd'hui. Qu'importe, ce n'est pas ta splendeur et ta gloire que visitent mes pas et que veulent mes yeux, et je ne monte pas les marches de l'histoire au-devant du héros qui survit en tes dieux. Il suffit que tes eaux égales et sans fête reposent dans leur ordre et leur tranquillité, sans que demeure rien en leur noble défaite, de ce qui fut jadis un spectacle enchanté. Que m'importe le jet, la gerbe et la cascade, et que Neptune a sec et brisé son trident, ni quand son bronze arrêt d'un farouche encelade se soulève, une feuille morte entre les dents. Pourvu que faible, basse et dans l'ombre incertaine, du fond d'un vert bosquet qu'elle a pris pour tombeau, j'entends longuement ta dernière fontaine. Ô Versailles, pleurer sur toi, cité des eaux.